Ceap mé go méid sé úsáideach beag an can sé dhéanamh faoi Treallamh agus feistis. Mar ecinn tú tá má eistis fearna orm, má gansaí, má bhríostaí agus má stocaí peile. Seo má mála feistis agus an chéad rud a taispeánfaidh mé díobh ná má bhróga peile. Déag an caitham na móldaí seo, ach nuair bhíonn an páirc an-loch caitham na cineál stodaí seo. Seo an sais leargnán a úsáidin féin. Má bhíonn an lá fór, is féidir liom strá eile éadaí a chaitheamh faoi ma eistear nó péir lábhainní a chur orm, agus bíonn neart léonnta fóra an seo an gáileamh. Chomh maith le sin bíonn deoch spórt ag teastáil, agus déanam féin é de réir éideas an siimplí. Uisce, squash agus beag an tSualainn i gceist. Cairríonn an tSualainn le crampaí a hacint. Itheann banana ribh an glutha chun neart fuinnimh a thabhairt dom. Agus go minic itheann banana ag lá ama chomh chun mo chuid fuinnimh a chuomhnú. Sa céad bhíor eile le róin muidíomh, an bailach is fearr le bhfuil a clogan a thabhairt don líróid.